Shwmae ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am gwylio am y fideo hwn. Heddiw rydyn ni'n mynd i barhau wrth yr fideo olaf yn y datblygiad o'r wefan app GemStoriAp. Os rydyn ni'n edrych ar y restr o beth i'w wneud, y peth nesaf yw i creu yr is-adeiladau i gyfnogi ac amdrin a safleoedd o'r defnyddiwr yn y gerfa fawr. Ar gyfer hyn, dwi'n meddwl os rydyn ni'n mynd yn ôl i'r tudalen nesaf, dyna yr holl rhestr o eriau ac yr amcan o'r app yw ar gyfer y defnyddiwr. Yn gyntaf ar y tudalen hon i dewis y geriau sydd yn wybodus iddynt fel hyn. Ac wedyn, pan maen ni'n wedi dewis y geriau i gyd sydd yn wybodus i llwybreddio i'r tudalen nesaf, ac wedyn i ffurfio brawddegau oddi wrth yr gwedillion, ond hyd at yr nifer o 20. Ac wedyn ar y tudalen trydydd ar gyfer y defnyddiwr i ffurfio brawddegau allan o'r geriau, ac yn y diwedd i glicio ar y botwm lawrlwytho i lawrlwytho testyn gyda'r stori gyda'r geriau defnyddiwyd. Felly, wedi hyn, pan mae'r defnyddiwr yn mynd yn ôl i'r tudalen gyntaf i ail-dechrau y llwybreddiad unwaith eto, mae angen rhyw fath o gofnodiad i arwyddocael i'r app wefan, y rhestr o'r geriau neu rhyw fath o hunaniaeth o'r geriau, fel na ail adroddo yr tudalen neu ail arddangosio yr unwedd geriau fel o'r blaen. Mae angen y tudalen gyntaf ar y ail tro i arddangos geriau newydd. Felly, ar y llinell sydd yn dweud angen i creu yr is-adeiladau i gofnodi ac ymdrin a safleoedd o'r defnyddiwr yn y gerfa, dwi'n mynd i atodi y manylion o'r swyddogaeth hon, fel hyn. Mae'n dweud yn gyntaf, pan yn symud oddi wrth tudalen 1 i 2 i gofnodi rhestr o eriau gwybodus, ac yn ail, pan yn lawrlwytho y stori i gofnodi rhestr o eriau defnyddiwyd yn y stori, ac yn trydydd, pan yn dechrau ar y tudalen gyntaf yr ail tro i dechrau oddi wrth y rhes lleiaf o'r rhestr o eriau sydd nid yn y rhestr o eriau gwybodus neu defnyddiwyd. Felly, ar gyfer hyn, os rydyn mynd yn ôl i'r tudalen gyntaf, trwy clicio ar y botwm blaenorol fel hyn, ac wedyn os rydyn yn clicio ar y botwm nesaf ac wedyn ar yr dewisiad archwilio fel hyn, rydyn yn gweld mae'r digwyddiad ar y cliciad yn galw ar y ffwythiant tudalen nesaf, a dyna fe yn yr ffail codtaddiad JavaScript amlrhywoffer.js. Pan rydyn yn astudio y ffwythiant hyn, beth sy'n digwydd yw ar y llinell 48. Mae'n cyrchu yr dulliad neu rhestr o eriau oddi wrth yr dosbarth XLS PBOTUM, ac wedyn mae'n dolenni trwy'r dulliad, ac wedyn mae'n profholi ai ydy y gair yn weledwy trwy'r profholi ar yr clywdoledd o'r dull, sef os ydy ei yn benodwyd i diddym, felly mae'r hyn yn arwyddocael, mae'r gair yn anwybodus i'r defnyddiwr, ac wedyn i ychwanegu yr gair hyn i'r rhestr o eriau i defnyddio yn yr ffurfiadaeth o'r brawddegau. Felly, yn y profholiad hyn, rydyn ni gallu adeiladu y rhestr o'r geriau sydd yn wybodus i'r defnyddiwr trwy'r defnyddio yr amrymeg yn yr achos amgen fel hyn. Yn y cod yma, i dechrau ar y llinell 55, dwi'n wedi creu yr amwylyn newydd, sef L-ed, i cynnwys yr hunaniaeth o'r rhes cyfredol, ac felly ar yr llinell 58 yn ytrach na'r gwneud yr un gwaith unwaith eto gyda'r unwedd cod i gyrchu yr rhif
hunaniaeth oddi wrth yr hunaniaeth o'r chres, dwi'n yn gallu yn defnyddio yr unwedd amrywolyn sef l-chres id fel hyn. Ond peth sydd yn allweddol yn yr newidiad hyn yw dwi'n wedi creu yr ardal newydd ar gyfer yr amresymig amgen. Os nid ydy'r chres yn arddangos, sef os ydy ei yn wybodus i'r defnyddiwr, ac wedyn yn yr ardal amresymig mewnol hyn, os ydy'r llwybr i'r tudalen nesaf yn cyfelybu i'r cyfeiriad gyda'r parametr math yn cyfartalu i'r cam 2, wedyn i cydatodi yr hunaniaeth o'r chres, sef y chres o'r gar sydd yn eisoes gwybodus i'r defnyddiwr i'r llinyn newydd gyda'r enw l-creifau gwybodus, ac mae'r hyn wedi ei daganwyd yn eisoes allan o'r dolyniad o'r dulliau o eriau fan yma ar y llinell 51, ac ar ôl y dolleniad, rydyn ni'n yn effro y llinyn i'r defnyddiwr. Felly os rydyn ni'n yn achub y ffel ac wedyn yn llawn datblygu y poriwr, ac wedyn mynd yn ôl i'r tudalen blaenorol, mae'r neges gwach hyn yn arddangos achos rydyn ni'n wedi anghofio i dileu neu o dynnu y cae cronfach fan yma. Nawr, os rydyn ni'n yn llawn datblygu ac yn dychwelyd i'r tudalen gyntaf, ac wedyn yn clicio ar yr geiriau gwybodus fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf fel hyn, ac wedyn mae'r swyddogaeth yn gweithio achos mae'n arddangos yr effrywad. Ond nawr, gyda'r rhestr o'r geiriau gwybodus ac hefyd y rhestr o eriau anwybodus hefyd yn yr amrywolyn arall gyda'r enw l-rhestr chrif, rydyn ni'n gallu achub y dau rhestr hyn i mewn i'r leol ystorfa yn y poriwr Chrome fel hyn. Yn y llinell 69, dwi'n wedi creu y proffholiad newydd i proffholi a ydy y llwybr ar gyfer yr cam 2, os ydy wedyn i achub y cymwysiad o'r amrywolyn l-creifau gwybodus i'r dodiad yn yr leol ystorfa gyda'r cyfeiriad neu allwedd neu mynegau yn galw XSA tanillellu gwybodus, ac hefyd i wneud yr un peth gyda'r cymwysiad yn yr amrywolyn l-rhestr rif, ond i wneud hyn gyda'r cyfeiriad neu allwedd neu mynegau yn yr leol ystorfa sydd yn galw XSA tanillellu anwybodus, ac hefyd yn y cod torddiad yn uchod i wneud yr amrywolyn l-creifau gwybodus i cyfynffurfio gyda'r amrywolyn arall sef l-rhestr rif. Dwi'n yn defnyddio yr arwyddnod tanillellu ar gyfer yr gwahanwr rhwng yr hunaniaethau yn ytrach na'r arwyddnod gwaglau fel o'r blaen. Nawr, wedi achub y ffeil, ac os rydyn ni'n mynd yn ôl i'r tudalen gyntaf, ac wedyn i lawn datblygu fel hyn, i dechrau y llwybrddiad hwn oddi wrth y dechreuad. Felly, nawr, y cam gyntaf yw i dewis y geiriau gwybodus fel hyn. Ar gyfer y proffholiad hyn, dwi'n mynd i defnyddio y rhifau hunaniaeth o'r geiriau gyda'r amnifer sydd yn gydrif neu l-rif yn ytrach na rhai sydd yn angydrif neu odrif. Felly, dwi'n gwybod mae'r gyntaf geiriau gyda'r rhif hunaniaeth dydym, felly dwi'n mynd i dewis felly y trydydd gar sydd gyda fe yr rhif hunaniaeth 2, ac wedyn yr un wedi'r nesaf fan yma, ac wedyn yr unwedd peth, ac wedyn yr unwedd ac ati.
Dwi'n meddwl mae'r hyn yn digon ar gyfer nawr. Felly os ydym mynd i'r tab ar gyfer yr cymwysiad, ar y foment mae'r unig y ddau doddiad rydyn yn gallu dileu yr un gyda'r allwedd txt stori achos mae'r hyn oddi wrth yr cod tarddiad hen. Wedyn os rydyn ni'n nawr yn clicio ar y botwm nesaf, nawr mae gyda ni y ddau doddiad, yr XSR tanlinellu gwybodus ac hefyd yr XSR tanlinellu anwybodus. Ond gyda'r gwybodus mae'n yn diffygio yr arwythnod gwahanol sef y tanlinellu. Felly mae'n angen yn gyntaf i debygio hyn. A dyma'r gwach achos yn le o defnyddio yr amwolyn L-rhifau gwybodus dwi'n yn defnyddio yr L-rhestr rhif. Nawr, os rydyn mynd yn ôl ac wedyn i llawn datblygu fel hyn ac yn dechrau unwaith eto trwy'r clicio ar yr geriau gyda'r rhif hunaniaeth gyda'r nifer yn gydrif neu L-rhif fel ar y trydydd gair ar un ar ôl y nesaf ac ati. Ac wedyn clicio ar y botwm nesaf. A dyna ni. Nawr mae'r 8 gair oedd wedi ei dewis fel y geriau gwybodus yn arddangos yn gywir yn y doddiad XSR gwybodus ac mae'r 20 o eriau eraill ar gyfer y defnyddiwr i ffurfio brawddegau allan ohonynt yn arddangos yn y doddiad XSR anwybodus yn gywir hefyd. Wedyn ar yr tudalen 2 mae angen y defnyddiwr i adolygu y rhestr o 20 gair ac wedyn i bwyso ar y botwm nesaf i symud i'r trydydd tudalen. Ac wedyn mae'n angen y defnyddiwr i ffurfio brawddegau oddi wrth yr geriau hyn. Ar gyfer y prawfholiad hyn, dwi'n mynd ffynbynnu yn uniongyrchol y geriau yn y rhestr fel hyn. Nawr, ar y cyfnod hyn, dwi'n yn darganfod gwach newydd, sef nid ydy'r geriau sydd yn dechrau gyda'r corchnod neu syfnod yn diflannu pan dwi'n yn mewnbynnu i mewn yn yr destun flwch ac dwi'n yn dyfalu y rheswm yw yn yr prawfholiad ar gyfer y ffiniau o'r geriau mae'r corchnod neu syfnod ar y dechreuad o'r gair fel ar y foment ar y rhestr yn gweinio neu gweithio fel yr ffin o'r gair ac felly fel canlyniad o hyn mae'r cod yn prawfholi ar gyfer y gair heb y corchnod. Dwi'n meddwl y datrysiad parhaol ar gyfer hyn yw tynnu mas y geriau sydd yn dechrau gyda'r corchnod neu syfnod oddi wrth yr adnodd data a data ac fi'n gallu ychwanegu hyn fel doddiad newydd yn y rhestr o bethau i'w wneud fel hyn. Nawr ar yr rhestr o bethau i'w wneud mae'n dweud godynnu geriau oddi wrth a data sy'n dechrau gyda'r corchnod ac mae'n hyn ar gyfer chwyrach ond nawr yn y cyfamser dwi'n yn gallu mynd yn ôl ac yn ail-dechrau oddi wrth yr cyntaf dudalen fel hyn. Felly, ar y tro hon, yn ytrach na dechrau gyda'r trydydd gair, dwi'n mynd i dewis y geriau i gyd sydd gyda fe y corchnod ar y dechreuad fel hyn. Ac wedyn, dwi'n mynd i dewis beth bynnag eraill fel hyn.
Ac wedyn i clicio ar y botwm nesaf. Ac nesaf unwaith eto. Ac nawr rwy'n yn gallu mewnbynnu y geiriau yn uniongyrchol fel hyn. A dyna'r y geiriau i gyd wedi diflannu oddi wrth y restr yn uchod. Felly nawr, pan rydyn ni'n yn clicio ar y botwm llawrythol, y cam nesaf yw i ymuno y rhifau yn y dodiad XSA gwybodus gyda'r rhifau gyda'r dodiad XSA anwybodus i mewn i'r dodiad newydd yn y leol y storfa, ac wedyn pan mae y defnyddiwr yn ail dechrau ar y gyntaf dudalen ar y ail tro, mae'r app yn unig yn dethol y geiriau oddi wrth yr adnodd data gyda'r rhif hunaniaeth sydd ddim yn bodoli yn y rhestr o rhifau o'r blaen. Felly, ar gyfer hyn, os rydyn ni'n nawr yn deiclicio ar y botwm llawrythol ac wedyn ar y dywisiad archwilio fel hyn, nawr ar y tab elfennau, mae'r cod yn dweud ar yr digwyddiad ar y cliciad i alw ar y ffwythiant llawrythol ffeil. Felly, yn ôl yn yr ffeil JavaScript amlril.offer.js, os rydyn ni'n yn chwilio ar gyfer yr ffwythiant hyn, fan yma, yn gyntaf, rydyn ni'n gallu creu ardal newydd ar gyfer y swyddogaeth newydd, sef i ymuno y dau rhestr o rhifau i un, fel hyn. Fan yma, ar y llinell 97, rydyn ni'n galw ar yr gwrthrych yn y JavaScript leol y storfa i osod y dodiad i mewn yn y leol y storfa yn y poriwr gyda'r allwedd neu mynegau neu enw dodiad XSA defnyddiwyd, ac mae'r dodiad hyn yn cynnwys y llinyn sydd yn ei cyd-adodwyd oddi wrth yr allbyniad o dau dodiad yn y lleol y storfa, sef yr XSA gwybodus a'r XSA anwybodus, ac oherwydd mae'r dau dodiad yn defnyddio yr arwythnod tanlinell fel yr gwahanwr rhwng y rhifau yn y rhestr, mae angen i ni i mewnosod yr tanlinell rhwng y dau llinyn fel hyn. Felly, yn ôl ar y dudalen trydydd, os rydyn nawr yn llawn datblygu, ac wedyn mewnbynnu y geiriau, i'r tab cymwysiad, a dyma'r rhestr o rhifau ar gyfer y geiriau anwybodus, ac hefyd yn isod, dyma'r rhestr o'r rhifau ar gyfer y geiriau gwybodus. Nawr, pan rydyn ni'n yn clicio ar y botwm llawrythol, beth sy'n digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. Mae'r poriwr yn llawrythol y testun oddi wrth y testun blwch i mewn i'r ffeil XSA testun ac yn y crwn rhanfachau y nifer 3. Ac os rydyn ni'n yn y gor o ffeil, dyma'r y cymwysiad sydd yn cyfelebu gyda'r testun yn y testun blwch. Ond hefyd, os rydyn ni'n yn edrych ar y tab cymwysiad, mae gyda ni y dodad newydd, sef XSA defnyddiwyd, sydd yn cynnwys yr ymuniad o'r XSA anwybodus a'r XSA gwybodus, ac mae'r hyn yn cynrychioli y rhif hunaniaeth ar gyfer y geiriau sydd y defnyddiwr yn nawr yn cydnabod. Felly, os ydy'r defnyddiwr nawr yn eisiau i mynd yn ôl i'r tudalen gyntaf i ddechrau i dysgu y sypyn o 20 gair nesaf, mae angen yr app i darllen oddi wrth yr dodiad XSA defnyddiwyd
Ac wedyn I dewis y geriau oddi wrth yr adnodd data ac a data allan o'r geriau hyn. Felly, ar gyfer hyn, os rydyn ni'n mynd yn ôl i'r dudalen gyntaf, trwy clicio ar y botwm blaenorol, ac wedyn os rydyn nawr yn llawn datblygu dudalen trwy'r pwyso ar y botwm rheoli gyda'r botwm F5, mae'r cymwysiad o'r doddiad XSA defnyddiwyd yn dal yn y leol ystorfa. Ac os rydyn ni'n edrych ar y cod tarddiad yn yr ffail index.php, rydyn ni'n darganfod mae'r tudalen yn cyrchu y geriau oddi wrth yr adnodd data trwy'r y dolyniad yn yr PHP fan yma a'n dechrau ar llinell 58. Felly, I dewis y geriau sydd ddim yn y dodiad XSA defnyddiwyd, mae angen y cod PHP yma I cyrchu y data hyn sydd yn yr gothrych leol ystorfa sydd yn y iaith JavaScript ond nid yn yr iaith PHP. Sut wedyn I wneud hyn? Yn geriau eraill, sut I darllen y data sydd I mewn yn yr gorthychau JavaScript yn y poriwr oddi wrth yr cod PHP sydd yn lleoliwyd ar yr gweiniwr. Wel, fy'n angen I dweud, nid yw darllen data oddi wrth yr amrywolyn JavaScript I mewn i'r amrywolyn PHP cynhawsed ac darllen yr data oddi wrth yr amrywolyn PHP I mewn i'r amrywolyn JavaScript. Achos os rydyn ni'n edrych ar y llinell 61, rydyn ni'n eisoes yn darllen y data I mewn yn yr amrywolyn PHP, I mewn i'r amrywolyn JavaScript, neu HTML, achos os rydyn ni'n edrych ar yr amrywolyn hyn, y $I, rydyn ni'n gallu defnyddio y kit atodiadau yn y llinynau yn yr cod PHP I adeiladu y cod ar gyfer yr HTML a'r JavaScript. Achos I rhoddi enghraifft yr gwerth yn yr amrywolyn PHP yma, yn yr amrywolyn $I, I mewn i'r pwthiant JavaScript achub i'r rhestra, rydyn ni'n yn unig yn angen I cydadodi y nall rhanbarth o'r llinyn llythrennol yn y PHP i'r llall rhanbarth llythrennol o'r llinyn PHP fel yma. A trwy gwneud hyn, mae'r hyn yn adeiladu y gwerthau neu'r cymwysiadau lythrennol I mewn yn yr amrywolyn JavaScript yn llythrennol fel gwerthau neu cymwysiadau lythrennol, ond ar gyfer y cyfeiriad cyferbyn neu cyfwyneb neu gwrth-erbyn neu gwrth-wynebol. Nid yw hyn cynhawsed, achos os rydyn ni'n edrych ar yr dangoslun yma neu ar yr ardal o'r cod tarddiad yma hefyd, mae'r cymysgiad o'r ieithoedd gwahanol ar gyfer y datblygiad o'r app wefan ar y haenau gwahanol ar y gwelod neu'r mwyaf sylfaenol ydy'r iaith PHP. Enghraifft, os rydyn ni'n gweld ar y llinell 56, neu hefyd ar y llinell 52, trwy'r PHP rydyn ni'n gallu adeiladu y cymwysiad o'r cod HTML trwy'r adeiladu yn yr enghraifft hyn yr amrywolyn yn yr iaith PHP sydd yn galw $LHTMLstr. Ac wedyn, I mewn yn yr cod HTML sydd wedi ei cymwyso yn yr amrywolynau PHP, mae gyda ni y tagiau ar gyfer y cod JavaScript ynglyn at yr cod JavaScript sydd yn bodoli yn yr ffail JavaScript
aml rhyw offer.js. Mae'r ffail hyn hefyd, hunan, yn ei cynnwys yn yr un fodd, yn y tag HTML, fel yma ar y llinell 31, fod yr adael hon ar y dechreuad o'r ffeil index.php yn allanol i'r prif ardal o'r cod tarddiad PHP sydd yn dechrau ar yr llinell 35 gyda'r nodwr ar gyfer yr cod PHP sef yr agor ongl cronfach gofynod PHP, ond mae'r dechreuad allanol o'r cod PHP yma yn dal i mewn yn yr ffail index.php gyda'r ôl-dodiad PHP. Felly, os rydyn yn edrych ar yr dangoslun yma, mae'r llwybreddwr ar gyfer yr rhaglen PHP yn bodoli ar yr gwaenwr wefan sydd yn ei cynrychioli yn y dangoslun yma gyda'r gwaenio yma ar fy'r ymgylchiad datblygiad sef dev.gerfa.com. Mae angen i mi hefyd i rhedeg y gwenwr wefan ar yr unwedd cyfrifiadur trwy'r meddalwedd sydd yn galw Apache. Felly mae'r hyn sydd yn allbynnu y cod HTML oddi wrth yr cod PHP. A phan rydyn ni yn cyferio ein porwyr tuag at rhyw gyferiad oddi wrth yr gweiniwr wefan, ai ydy ar y rhyngrwyd neu ar yr cyfrifiadau leol, mae'r hyn sydd yn allbynnu yr allbyniad oddi wrth yr PHP sef y cod HTML, ac felly y mae y iaith HTML neu cod HTML sydd yn uniongyrchol yn uwchben i'r iaith PHP, ond yn ytrach na fod ei leolid ar y gwenwr, mae'r llwybreddiad o'r cod HTML yn digwydd i mewn yn y poriwr fan yma ar y chwith, ac wedyn pan mae y poriwr yn canfod unrhyw tag ar gyfer XSS neu JavaScript, mae'r poriwr sydd yn dehongli y cod XSS a'r JavaScript ac yn troi y cod tarddiad hyn i mewn i'r cynlluniau ar gyfer y dudalen ar y poriwr, neu digwyddiadau ar gyfer rhyw swyddogaeth yn yr app wefan sydd wedi ei rhaglennu i mewn yn y cod tarddiad. Felly, y trefn neu dilyniad o digwyddiadau yw yn gyntaf ar y haen gwelod yr iaith PHP ar y gwenwr, wedyn yn yr haen nesaf yn uwch y cod HTML, ac wedyn y cyfnod olaf yw yr haenau ar y brig sef yr haen XSS a'r JavaScript. Felly, oherwydd y trefn hwn, nid yw ei cynhawsed i rhoddi rhyw gwerth oddi wrth rhyw amrywolyn JavaScript sydd yn bodoli i mewn y poriwr ar y cyfrifiadur lleol o'r defnyddiwr o'r app neu dudalen wefan i mewn i ryw amrywolyn PHP sydd yn ei bodoli neu rhybreddio ar rhyw gweiniwr tu fas ar y rhyngrwyd, ond wedi dweud hyn, nid yw hyn yn an-wneithiadwy neu an-alladwy neu an-nichonadwy, oherwydd rydyn ni wedi gwneud hyn o'r blaen yn y datblygiad o'r app hwn, achos yn y ffwrthiant dudalen nesaf yn yr amlrhyw offer.js cyn symud i'r dudalen PHP nesaf, rydyn ni'n adeiladu y gwerth neu cymwysiad ar gyfer y parametr yn y cyferiad ar gyfer y dudalen nesaf. Fan yma yn y doleniad oddi o llinell 52 i 67 yn yr amrywolyn JavaScript rhestr rhif, ac rydyn ni'n wedyn ar y llinell
75 yn rhodi y gwerth hyn i mewn i'r parametr crysau ar gyfer yr tudalen PHP nesaf, ac mae'r hyn un fodd o rhodi gwerth neu cymwysiad oddi wrth yr ymwelyn JavaScript i PHP. Ac rydyn ni'n gallu parhau gyda'r datblygiad o'r swyddogaeth hon yn y fideo nesaf. Ar gyfer nawr, fel arfer, mae'n pwysig i gefnu i fyny neu arbed ar gefn yn rheolaidd. Felly, dyma'r ffigell yr prosiect gyda'r y cod diweddaraf, ac fi'n mynd i gefnu i fyny hyn yn gyntaf trwy pwyso ar y botwm rheoli gyda'r literen A i diwedd pob dim, ac wedyn yr botwm rheoli gyda'r y botwm ec i ailsgrifio, ac wedyn yr botwm angym gyda'r botwm D i forlwio i'r ffon cof allanol, ac wedyn fi'n mynd i pwyso ar y botwm rheoli gyda'r botwm V i bastio i mewn. Fel hyn. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n mwynhau ac yn ei darllenfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.